Welcome to MS Arakani YouTube channel. ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آمين. اللهم ارحمنا فإنك خير الراحمين. اللهم آمين. اللهم ارزقنا فإنك خير الرازقين. اللهم آمين. Ya Allah Rabbul Alamin, Ahkamul Hakimin. Ya Allah, añárar Allah uggwá Nur Muhammad sáb, ya Allah, huciyar banda. Allah Rabbul Alamin, onor dorbaror mazé, ya Allah, nizor uggwá fuañijja bái, Allah, ya Allah Rabbul Alamin, ar uggwá mittu óiye de, ya Allah, bóli. Allah, uggwá hótme Kuran diye, ya Allah Rabbul Alamin, añárar hóde Allah uggwá sábor hótme Kuranore kobul ar monzur gorí loiyo. Amin. اللهم آمين. صدقۂ خیرات سے مقصود کیا ہے؟ رضائے مولائے لقائے خدا۔ Ya Allah Rabbul Alamin, añárar Nur Muhammad sáb, ya Allah, Allah, ze moksud, ya Allah, ya hammanore goijjé, Allah, tar moksud hasanare kobul gorí loiyo. Amin. اللهم آمين. Allah, tar asmani bala, zomini bala, har kisimor bala musibottún hefazot nosib formai. Allah, duniya ahérator kamiyabi nosib formaiyo. Amin. اللهم آمين. Allah, ze bái Allah bóli Rabbul Alamin hótme Kuranor di Allah, tar hukum mazé kobul gorí loiyo. Amin. Amin. Tar Allah kobor mane hono cánti tákile cánti loi bodoli diyo. Amin. اللهم آمين. Ya Allah Rabbul Alamin, Ahkamul Hakimin, ya Allah. Allah Rabbul Alamin, fura alamor mazé zedún Allah musolman ókkol asé, beggúnore ettefak ettehad kaim nosib formaiyo. Amin. اللهم آمين. Ya Allah Rabbul Alamin, Allah, uggwá Nur Muhammad sábor hándanottún zedún duniyaittú giyé goi de asé, Allah, tarar kobor sogair gunare maf gorí di. Allah, koborore jannatul gulzar banai diyo. Amin. Ya Allah Rabbul Alamin, zedún hayat asé, beggúnore Allah hayat lamba gorí di Allah. Allah, duniya ahérator masaibottún hefazot gorí Allah, beggúnore motarottor mazé kalimatu la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah re fori fori Allah, koboror hácoror ful sirator har kisimor bala musibottún hefazot gorí Jannatul Ferdous alam mazé zaga nosib formaiyo. Amin. اللهم آمين. وصلى الله تعالى على، آمين. برحمة.